Vamos en ahí, chai, al quinto país. Y es plan, vamos, yo aquí, por tu país, yo vengo. Mátugale. ¿Qué? ¿Qué más mira? ¿Qué va a estar? Amor. Una punta de flecha, ayer una tarde, semioculta, perdida en la maleza, clavada en una herida que ella abriera en el pecho desierto de la tierra. Era aguda, era hermosa y cristalina, astilla trabajada de la piedra. Tal vez su material vino a este mundo en el raudo meteoro de una estrella. Yo alcé como una flor de otros veranos su forma corazón, blanca y perfecta. El arco que impulsaba su destino hace mucho la dejó sola e inerte, con el mudo misterio de su hechura y el antiguo secreto de su suerte. Vi en el tiempo la mano creadora que forjó su ángulo grave y reluciente, y la vi como ayer surcando el aire con el silbo de su andar, frío y silente. Y pensé en la trayectoria y la distancia, pequeña mensajera de la muerte.
Así se me ocurrió que en algún tiempo, de ese mismo lugar y por la tarde, otro ser como yo miraba el cielo y el sol del horizonte que arde y arde. Sentí como que hablaba en los silencios y la vaga sensación de estar con alguien. Y no sé por qué razón dejé la flecha en el mismo lugar que estaba antes. Mas primero la apreté fuerte en el puño y 100 siglos se clavaron en mi sangre. De flecha llevo una tarde semioculta, perdida en la maleza, clavada en una herida que ella abriera en el pecho desierto de la tierra. Era aguda, era hermosa y cristalina, astilla trabajada de la piedra. Tal vez su material vino a este mundo en el raudo meteoro de una estrella. Yo alcé como una flor de que impulsaba su destino hace mucho la dejó sola e inerte, con el mudo misterio de su hechura y el antiguo secreto de su suerte. Viene el tiempo, la mano creadora que forjó su ángulo grave y reluciente, y la vi como ayer surcando el aire con el silbo de su andar frío y silente. Pensé en la trayectoria y la distancia, pequeña mensajera de la muerte. Así se me ocurrió que en algún tiempo, de ese mismo lugar y por la tarde, otro ser como yo miraba el cielo y el sol del horizonte que arde y arde. Sentí como que hablaban los silencios y la vaga sensación de estar con alguien. Y no sé por qué razón dejé la flecha en el mismo lugar que estaba antes. Mas primero la apreté fuerte en el puño y 100 siglos se clavaron en mi sangre.